Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík, 7 mac, 2024. Aijja aigílam bói onorá muúntun kessú ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hóbor hoibár agottú onorár hañsé ekkán motor elan gorá zar. Hamasor zimmadar zennúa Ismail Haniya accíl, onorá añára musúlman hoilé beggúne sintám, hé uggúa giyé dé háilla entehal óiye. Entehal óiye dé héçe tin sair dhoilla gorí kessú báiyainde hóbor hoiyé, kiyé hoódde guli gorí maijjé, ar kiyé hoódde bom furi moijjé, ar kiyé hoódde ocúk ói moijjé. Hé uggúa dase giyé dé háilla Iranor mazé gil, Iranor mazé zennúa noiya pitícon ór, hé uggúa dase mítingor mazé daháiye dé, mítingot giyé dé héçe guli mari maijjé dé híyan hás gorí zana giyé. Añára onorá beggúne ekku fúañti fori, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah hé uggúare jonnotor mazé zaga douk. Hás gorí uggúa Hamasor zimmadar muthé endilla no, onorá añára hoói fari dé sára duniyar mazé zedún mujahéd ókkol asé, iín beggúnor zimmadar hísabe onorá añára mani loi. Eén uggúa lidaroré aijja duniyattú fúrai félaiye, añáráttu beci afsús zahér gorón sai yiánor mazé. Hás gorí onorá añára beggúne añárár murubbi ibálla, añárár lidar ibálla dua goríyum, sára duniyar musúlman zedún mujahéd asé beggúnor lidar ibá. Acá gorí dé onorá yián buzí faijjó. Tóile aijja onoráre hóbor hoiyúm dé Arkanor beci ocántir hóbor ar Bangladecór. Ar onoráre aññí hotá hoibár fúañti fúañti añár dhákot uggúa bídiyo dehái. Onorá zennúa bídiyo dehór, ibá uggúa báiye añáre diyaccé Arkanor bútore. Héng hoór. Arkanor bútore añárár mujahéd ókkol ikká óde ikká añça añça gañça gorér, héndilla. Hár ibá ze honó tonzim ók, añár hotá óilde, aijja añár Ruáingga zatíyo átiyar átot loiyóre endilla rasta rasta thóli farer. Yián ekkán beci kúcir hotá. Kintu añárár báiyain zennín Arkan Ruáingga Salvation Army asé, onorá añára beggúne zani, fottí din fottí din onorár muúntun héndilla hóbor ókkol tulí anír. Añárár báiyainde hondilla gorí marer, yián onorá aga fisá dekíba yó, ehón dekór. Mongdur mazé giyó dé háilla, giyó dé fóoru, zennúa bom hámla goijjé Mogé, héçe añárár báiyain bicí moijjé. Tóile gári yó bicí óiye, añárár pablik honó mujahéd noó. Yiánolla bóli añárár mujahéd ókkol zaiyóre taráre bicí maijjé, zenne nolboinna hoó, ei nolboinna. Nolboinnar mazé Mogé giyó dé háilla bicí doró fiça háiye. Tóile añára onorá beggúne dua goríyum, añárár mujahéd ókkololla, hétarar maiddóme Allaye añáráre decánoré azad gorá bouk hén hoiyé dé. Toi añáráttu yala ki gorá foredde, ze zendú fare híntu ze honó mujahédoré añáráttu modot gorá foredde. Ar ekkán hotá, zennín ARSU mujahéd asé, onorá gom gorí amól goijjó, ARSU mujahédoré hotá boóut zone boóut dhoilla bodhoilla gorí information ókkol diyaiyér ARSU mujahédor babote. Tóile ARSUr mujahéde zennín Arkanor mazé ehón Mongdur mazé zaga loiyé, zaga aññí thíkit dóri di nohoóir. Tará dase zaga loiyóre fuaindóre thenín der. Fuaindóre thenín diyóre larái gorá babu ehén hoór, ki loi? Mog loiyóre, militari loiyóre taráre mokabela gorá dibo, añára Ruáingga fuaindóre thenín diyóre. Héndilla thenín dede zagar mazé zaiyóre héndilla Mogé hámla goijjé dé, héndilla information ó asé. Tará ARSUr fuain zannár mazé thenín der, hénor mazé zaiyóre Mogé hámla goijjé. Eén óile yóntu 2 din age kessú báiyainde añárár hañsé information diyaccíl dé, Mongdur mazé héndilla fottí fara fara, fottí rasta rasta, fottí golti golti, héndilla sáinbod ókkol diyéjjil. Habosor mazé thaip loi habos lekí lekí, habos ókkol mari diyé rasta rasta. Tóile habos inor mazé leká ki accíl? Habos inor mazé fañssán sóan háttán leká accíl dé héçe, kessú hotá hoilde, yián Ruáinggar dec, yián Arkanor musúlmanor dec. Tuáñrattún hámaka Mog loiyóre larái gorá foribó. Tuáñrar decóre tuáñrattú azad gorí luwa foribó. Tuáñrar Islam dórmor mazé yó asé, tuáñra héndilla nizor woton eri eri zagi nofaré. Habos yíanor mazé leká accíl dé. Tóile tuáñra meérbani gorí dec félaiyóre oinno decór mazé nozaiyó goi. Héndilla héndilla kessú word ókkol lekíyóre habosoré tará dase rasta rasta, golti golti, maincór góre góre héndilla héndilla mari dil. Raitta ekku raite agagura. Tóile añárar kissú báiyainde, añárar kissú murubbi ókkolé hotá iín loiyóre bicí discuss gorédde dahá zadde, iín dase military torfóttu leikké buli hoiyóre signboard diyé diya. Yá añárar murubbi ókkol hoódde iín military torfóttu diyé dé noó, iín bólke ARSA torfóttu diyé dé. Ibá uggúa plan. Tóile aró tará hoitó saádde, yá tuáñra de military buli hoiyóre signboard iín dór, ar ARSA ye Ruáinga fuain loiyóre training der. Ruáingar fuain training der dé hétara maribó dé haré? Mogoré. Tóile agottún añárattú ekkán ham bicí zorurot óiye. Mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá amól gorí fúno. Añárattú ehón zorurot ki óiye? Añárar báiyain beggún ettefak ói zar goi dé dahá zar dine dine. Hom az hom dilor bútore zendilla óibo, mukór ottún héndilla zedún tonzim ókkol asé, héndilla beggún eggúa ói zaibo hoódde, héndilla dahá zar gujja zene óibo goi agattún. Eén óile añára beggún mili larái goijjúm dé ehón Mog loiyóre, zennúa AA terrorist asé, ibá loiyóre añára larái goijjúm dé. Tóile añára zodi ke Mog loiyóre larái gorí dé óile, agottú añárattú ekkán ham bicí zorurot óiye dé honnán hoilé, Mog bagir mazé ehón 3000or uore Ruáingar fuain asé. Kúb cúndor añí information faiyí, añáre héndilla zaga zagar information uddá diyé dé, mani ehón ei Mog bagi zennúa terrorist Arkanor mazé hókumot gorér, Butidongor mazé házé Arkan agagura noó, Arkanor mazé dhañri gorér diri. Ibá e dai, ibár mazé añára Ruáinga musúlmanor fuain 3000or uore óibo asé dé. Eén óile onorá larái goríba dé hár loi? Mog loi. Moge muúntu dibo dé haré? Onorá Ruáingar báiyaindóre. Eén óile añárattú beggún larái goríbar, jihad goríbar beggúnor agottú ekkán ham, añárar báiyain zennín Mog bagir mazé góille, iínoré niyalai félaibar. Onorá amól goijjó, zar báiyain, zar egana guccí, zar fuain héndilla Mog bagir mazé asé, iínoré meérbani gorí zeéne faro héne tani liyaiyó. Añárar mujahéd ókkolé, Ruáingar mujahéd ókkolé, musúlmanor mujahéd ókkolé Arkanor bútore Mogoré hókumot goittó nodibó, Mog hoóde híin fúrai félaibo. Eén óile onorár báiyain, onorár fuain zennín Mog bagir mazé góille, iín hári faribó né? Nofaribó. Hétararé Mog bagiye muúntu dibo dé, endilla eggúa thaim aiyér. Ehón Butidongor mazé héndilla Ruáingar fuain ókkol Moge loi loi training der. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, mor murubbi ókkol. Ehón Ruáingar fuain Mog bagiye loi loi eri Butidongor mazé training der. Héçe hodún asé, híntu direct information nofair. Loiya ehón training diya hátiyar loi kéladde Mogor fuañti, héndilla fuain 3000or uore asé. Iín Ruáinga loi eri jihad goríbo dé. Tóile añára alem ulama noó hísabe añára jihador babote héddún nobuzír. Hétara zodi Mog bagir torfóttu Ruáinga musúlmanor mujahéd ókkolore maille, mujahéd ókkole tarare maille, hontará cóhid óibo, hontará ki óibo? Yián to buzí nofarir. Kiyólla hoilé, eçé point beci asé dé, Mog bagir fuañti zetará Ruáingar fuain larái gorér, iín ódde wotónor hók lobolla hoi larái gorér dé, military marabang gorér dé, Ruáingare maribó dé. Zennín musúlmanor mujahéde tarare maribó, hítarare ódde Arkan añára Ruáingar hók lobolla hoi maribó dé. Iín bout dhoilla bodhoilla tarár plan ókkol asé. Acá gorí dé añár buzamuzin, añára onora zedún egana guccí fuziyan héndilla Mog bagir mazé diyí to asé to diyum. Añára zaga yiánottún basi tákiyum. Añára berkúl Mogor fuañti ham gorí dec noloiyum, luwar no foribó incáallah, muúmikká. Añárar mujahéd beci doro ói aiyér, incáallah, añárar dec añárare kúci kúci diya foribó, tarattú gosá di zaga foribó. Kiyólla hoilé, ehón onorare añí arekkán gura mikkáma bidiyo dahái andár. Añár dhagóttu di abas bon gorí diyum, héçe maiyafuaindór abas ó asé. Zeéne onora andár andár gorí jinis dekór, iín ki jinis? Iín ki jinis héen hoilé, iín gula. Onorá sinór ki héen hoilé gulá hoilé de ki sinór? Ham goré de gulá eri. Iín añára Ruáingga fuaindór. Onorá noóile abas ekkána gorí fúniso, aññí onoráre ekkána gorí abas fúnai. Fúinno né? Iín Ruáinggar fuainde mal thaladde éçe, iín boskár gún dháli gorí síra goré one héen hoór. Baade ki hoóde, zeinnír gún héen forók gorí félan gor, zeinní héen forók gorí félan gor, boóut dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór héçe. Tóile añáráttu buzá foredde, añárar mujahéd ókkolór maló boská bóri bóri liza foredde, gulir gulá boská bóri bóri, soulor boská liza fán thaladde. Añárar mujahéde ham nogoríbo? Añárar mujahéde añáráre dec loi nodibó? Incálla, Allaye zodi ke tarálloi razi, añárálloi razi ó héen hoilé, hámaka dec, añárar dec, añáráre di za foribó. Onorá añára beggúne dua gorí, dua goríbar asé de muthí. Tóile ehón mujahédor hotá eriya as gorí añára beggúne dua goríyum. Ehón Arkanor mazé, 17wán thoónor mazé, añctowán thoónor mazé faní uiththé. Giyói de haillar hotá hoóidde. Fúañti fúañti Bangladecór kemor mazé óite. Aññí onoráre bídibi di, bídibi soó. Iín de asé zódder faní uçér kemot óite, Bormát óite, Bormár mazé, Arkanor mazé, zedún, 17wán thoónor mazé, añctowán thoónor mazé faní uiththé, fúañti beci luksán óiye. Héndilla gura fuain moijjé de asé, héndilla dhoóñr manúic gári duk faiyé de asé, ar hána nonir beci malfottor luksán ói giyé de asé. Ó mor bái ar mor murubbi ókkol, añára decór baár kúle zetará cántir decór mazé así, añáráttu etarár bicí hóbor luwa foribó. Toi etará hállor hontún, etará to zaá accíl taáñde dóngco ói giyé goi. Kissú uçí faní gorí, faní golire bái giyói, ar kissú soil fat accíl bízi luksán ói giyé goi. Tóile añáráttu saá foredde ehón hétarar hóbor battiri. Zendilla niki thoón añctowán hoiyé dé éçe, Mongdúttu cúru gorí, Mongdú, Bútidong, Ratidong, Aikab, Cotto, héndilla añctowán thoónor mazé faní uiththé. Giyói dé haillar óite aijja foijjonto. Tóile añára étarar bicí hóbor battiri rakíyum, bicí dua goríyum. Ar Bangladecór mazé faní uçédde, faní uçér, giyói dé hailla raitta kemp 20r mazé, zennán kemp 20 buli hoó, yiánor mazé hodún murubbi manúic fára giyé dé. Ze kinzon foijjé diri mani éçe, ek sátar mazé dui bar to fára foré Bangladecór mazé. Toi fára giyé dé héçe yó bóle kessú hóraf fuainde guli fúçai, tinnúa sairgúa manúicor gaar mazé guli foijjé. Iín onorár muúntun dahái nofarir, eilla guli luwé suwé ledher fedher iín eilla social mediar mazé dahái nofarir dé, onorá mor báiyain no daháir, añár mukké hoór onorá fúno. Etará ki duc goijjé dé, ki hosúri goijjé dé, honó hosúri nái. Gar bol dahádde. Bangladecór kemor mazé gar bol dahádde, añára yó boli, añára yó, añáráttu yó bol asé. Héen hoói, bol dahádde bóle. Tóile añárattún ei munafek iínottún, iín giyan ó, iín mujahid ókkol thári basai onorá, folana tonzim, dosana tonzim, tonzimor nam diyóre ítarar bonnai goró dé iín noó. Iín ende pablike hórat magi fare, dhahañti gorí fare, sur gorí fare, kessú 10, 20 házar, 30 házar, 50 házar tiañ dola gorí, 8000 tiañ, 5000 tiañ dóre hattus fiskol asé dé iín hoggúa kine. Kini, híte uggúa bóle tonzim goróiya, híte uggúa lidar. Baade guli goré, dhas dhas, hoijja baza no foré, dhas gorí guli goré. Étalla uzar matilé toré loiyó meng goré, ratta aiyóre guli goré, endilla tomacá. Allah añáre edde onorá beggúnoré e Ruáingar munafek fetana iínottún basai rakók. Hás gorí aññí edde onorá beggúne Bangladecór kemot óite Arkanot óite zedún añár Ruáinga zati koum así, iínolla dua goríyum. Añára dua bái gorí faijjum de, añára tarálla kessú gorí no farir. Hé tarare zeto hoibá hoógoi, ek dhoilla gorát asé zunisaid. Bormár mazé ki zunisaid gorér? Añára de Bormár mazé zunisaid gorér de bicí hom. E Bangladecór kemor mazé manúic mari féle de dun, manúicore guli mare de dun, Arkanor mazé Moge military beggún miliyó don, Arkanor mazé añára Ruáinga musolmanore endilla zulum no goré. Tóile intu añárar koum hondilla gorí basibó? Ere zenin añárar dhoóñr dhoóñr elómdar kualar de hodún asé, uar nam uán noloi sóigan, ó bazi ókkol, lidar hoité corom lage. Hé tarare bol de, tarare gorá bad de, tarare ta mara bad de. Héndilla tuñí aññí yó dui sair doc zon mili fiskol hoóggua loi de Bangladecór kemot goillé en goillé, óde óde utará añáráre sofot goríbo. Zenín lidar buli hoóra, hétara añáráre sofot goríbo. Maro, koum fúra félo, koum fúrar mazé tará thiañ dibo. Mani gór fúra de félailé thiañ dibo, koum fúra féla guli maillé thiañ dibo, mani dhahañdi goillé thiañ dibo, mani tará híba kinedde. Ehón íba hétarattú hári giyé goi. Hotábattára lon no mane tará hondilla hondilla hotá hoór. Ó mor báiyain, acá gorídde onorá aga fisé beggún báfi loi sóirore aái zaiba goi buli. Honó tonzim, e tonzim, e tonzim, añára tonzim tanatáni gorá no foribó. Añára beggún mujahid boni, añára Arkanor zar larái gorí, añárar dec añára azad goríbolla kucíc gorí goi. Añár bidiyó gán eddúr ma fúra félailám. Añár bidiyó fúra foijjonto fúinno diya ónolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.